Exercise 4.2. So we will go through question number 1. Fill in the blanks in the table based on the information that is given. So that is 600. That is the purchase price. So the selling price is what? 720. Right? Whether it is a profit or a loss. This is the purchase price. This is the selling price. So purchase price is less than the selling price. එහෙම නැත්නම් selling price is greater than the purchase price. එහෙනම් මේක මොකද්ද? Profit එක. This is a profit. Right. Then profit or loss. So how do we calculate it? This is the profit. We have to subtract the purchasing price එහෙම නැත්නම් cost එක නේ. Right. So here what will that be? 120. Then so this is a profit. So we have to calculate the profit percentage. So this is the profit. Right? What is the purchasing price? That is 600. So we have to multiply that by 100%. So we can cancel out the two zeros here. Right? 6 times 1, 6 times 20. මේ 20යි මේ percentage mark එකයි එකතු කරලා තමයි අපි 20% කියලා දාන්නේ. Purchasing price එක 1500, selling price එක 1200. So 1500 is greater than 1200. That means what? මෙතන මොකද්ද වෙලා තියෙන්නේ? Selling price එක පොඩි purchasing price එකට වැඩිය. එහෙනම් මේක මොකද්ද මේ? Loss එක. This is a loss. What is the loss? 1500 minus 1200. So we get a 300. Then the loss percentage. කොහොමද අපි loss percentage එක හදන්නේ? Loss divided by what? The purchasing price. පාඩුව බෙදනවා ගත් මිලෙන්. Then multiply that by what? 100%. මේ බිංදු දෙකට මේ බිංදු දෙක සුළු වුණා. තුන් වරක් එකයි තුන් වරක් පහයි. පස් වරක් එකයි පස් වරක් 20යි. මේ 20යි මේ percentage mark එකයි එකතු කරලා අපි මෙතන දානවා 20% කියලා. Right. So this is the fourth row. Right. So these are the things that they are asking. Right. We have to calculate the selling price. Right. Then profit and the loss. හරි. දැන් මෙහෙම හිතන්න. අපි මේවා ගැන කතා කරා. The profit percentage is given to us. Profit percentage එක අපිට දීලා තියෙනවා. So that is what? 60%. හරි. එහෙනම් අපි දන්නවා if we buy something for 100 rupees and if we sell it to 160 rupees, then we will get what? A profit of 60%. මෙතන මේ ටික අපි මේ ලිව්වේ අපේ ලේසියට. මෙතන ධන කියලා දැම්මේ profit එකක් කියලා පෙන්වන්න. ඍණ නම් ඒක මේ loss එකක්. Loss percentage එක. මේක මේ අපේ ලේසියට දාගත්ත එකක්. මේක ස්ටෑන්ඩඩ් මෙතඩ් එකක්, ස්ටෑන්ඩඩ් නොටේෂන් එකක්වත් එහෙම දෙයක් නෙමෙයි. අපි මේ මෙතඩ් එක ගැන කතා කරනකොට කිව්වා මෙතන මේ 100 කියලා කියන්නේ මොකද්ද? This is the purchasing price. එතකොට මෙතන මේ 160 කියන්නේ මොකද්ද? 160 කියලා කියන්නේ 100ට 100ක්. ඒ කියන්නේ මෙතන මේ 160 කියන එකේ භාණ්ඩයේ ගත් මිලයි එයාගේ ලාභයයි දෙකම තියෙනවා. හරි? එතකොට දැන් මෙතන මොකද වෙලා තියෙන්නේ? Purchasing price එක අපිට තියෙනවා. ඒ කියන්නේ 60 මේ 100% කියන එක අපි දන්නවා. හරිද? අපෙන් අහන්නේ මොකද්ද? අපෙන් අහනවා මෙන්න මේ දේවල් ටික. Selling price එක කීයද? Selling price එක. ඉතින් මේක හොයන්න ලේසිනේ. 100% is equal to 60 rupees. 100ට 100ක් කියලා කියන්නේ රුපියල් 60යි. හරිද? 100ට 100ක් කියලා කියන්නේ රුපියල් 60යි. ඒ කියන්නේ අපි මේකෙන් ගන්නෙ 100ට 100ක් කියලා කියන්නේ රුපියල් 60යි. අපිට වෙන්න ඕන මොකද්ද? මෙන්න මේක තමයි අපෙන් අහන්නේ. හරිද? This is the what? Selling price. That is the thing that they are asking. ඉස්සෙල්ලාම අහන්නේ ඒකනේ. හරිද? එහෙනම් මෙන්න මෙතනින් එක ගන්න පුළුවන්. Selling price එක equal වෙන්නේ මොකටද? 100ට 160කට. හරි? 100ට 100ක් කියන්නේ කොච්චරද කියන්නේ අපි දන්නවා.. එහෙනම් මෙතනින් අපිට 100ක් කියන්නේ රුපියල් 60ක් නම් 100ක් කියන්නේ කීයද කියලා හොයාගන්න පුළුවන්. හරි? මොකද්ද 100ක් කියලා කියන්නේ? 60 බෙදීම 100. එහෙනම් 160ක් කියන්නේ 160ක් කියන්නේ කීයද? මේ වැලියු එක වගේ 160 ගුණයක්. මේ තියෙන 100ක් අපි හොයාගත්තනේ. එහෙනම් ඒ වගේ 160 ගුණයක්. එතකොට කොහොමද අපි මේක ගන්නෙ? We multiply this by what? 160. දැන් බලන්න මේ බිංදු දෙකට මේ බිංදු දෙක සුළු වුණා. 6 times 16 කියන්නේ මොකද්ද? 96. එහෙනම් මෙතන profit amount එක කොච්චරද? 96 minus 60. 96 minus 60. එහෙනම් කීයක් එනවද එතන? 36. ඔය විදිහට තමයි වැඩේ කරගන්නේ. මෙන්න මේ කතන්දරේ හරියට ඔයාලගේ ඔළුවේ තියෙන්න ඕන ඒ දේ. Right. එතකොට අපි ඉස්සෙල්ලා කතා කරපු ගණන් වලත් ඇහුවේ මෙන්න මේ ටික. මෙතන අහලා තියෙන්නේ ප්‍රොෆිට් එකක් ද නැද්ද කියන එක. ඒ වගේම ප්‍රොෆිට් amount එක. ඊළඟ රෝ එකේ අහලා තියෙන්නේ මේක ප්‍රොෆිට් එකක්ද ලොස් එකක්ද කියන එක. ඒ වගේම amount එක. මෙන්න මේ දේවල් ටික තමයි අහලා තියෙන්නේ. So this is the fifth row. So we have 180 here. So that is the purchasing price. හරි. ඊළඟට selling price එක දන්නේ නැහැ. මේක profit එකක් කියලා දීලා තියෙනවා. This is a profit. Amount එක දන්නෙත් නැහැ. ඊළඟට අපෙන් අහනවා selling price එක අහනවා, profit and loss percentage එක අහනවා. Right. So this is a profit, no? So we have a 30% of a profit. එහෙනම් if we buy something for 100 and if we sell that for 130 rupees, then only we will get what? A profit of 30%. හරි? Purchasing price එක දීලා තියෙනවා. එතකොට මේක තමයි මේ these are all percentages. අපි ඒ විදිහට ගත්තනේ ඒවා. හරි? හැම වෙලාවෙම ගත් මිල 100ක් කියලා ගන්න. හරි. වික්ක මිල තමා දැන් මේක ප්‍රොෆිට් එකක් නම් මෙතන මොකද්ද මේ තියෙන්නේ? ගත් මිලයි වික්ක මිලයි ඒ දෙකේ පර්සන්ටේජ් එකේ එකතුවක් තමයි මෙතන තියෙන්නේ. හරි? ඒක තමයි එතකොට අපෙන් අහන්නේ මෙතන. මේකත් කලින් වගේම තමයි. ඇයි කලින් වගේම කිව්වේ? We know what is the amount equal to 100%. 100ක් කියලා කියන්නේ කොච්චරද? 180යි. එහෙනම් 101ක් කියන්නේ කීයක්ද? 180 බෙදන්න ඕන 100න්. මේක මෙහෙමම තියාගන්න. ප්‍රොෆිට් එක කොච්චරද? ප්‍රොෆිට් එක 130යි කියලා කියන්නේ ඒ ප්‍රොෆිට් එක විතරනේ. හරි? එහෙනම් සෙලින් ප්‍රයිස් එක කියන්නේ කීයද? 130යි. ඇයි සෙලින් ප්‍රයිස් එකට කියන එකට පර්චේස් කරපු ප්‍රයිස් එකයි ප්‍රොෆිට් එකයි දෙකම තියෙනවා. හරි? 101ක් කියන්නේ කීයද කියන්නේ අපි දන්නවා. එහෙනම් 130ක් කියන්නේ කීයද කියන්නේ කොහොමද අපි හොයන්නේ? 180 100න් බෙදලා අපි ඒක වැඩි කරනවා, සෝරි ගුණ කරනවා 130. කලින් වගේම තමයි මේ බිංදු දෙකට මේ බිංදු දෙක සුළු වුණා. 18 times 13, what is that? අපි ඒක මල්ටිප්ලයි කරමු. 18 into 13, 234. ඊළඟට අපෙන් අහනවා profit amount එක. Profit එක කීයද එතකොට? 234 minus 180. 4 minus 0, we know that's a 4. 3 minus 8 we can't do. 13 minus 8, that's a 5. එතන මෙතන තියෙන එකයි. 1 minus 1, that's a 0. So that will be the answer. Right. So here the purchasing price is 150, the selling price is 75. So we can clearly see that this is a loss. Huh? Right. එතන මේක loss එකක්. හරි, loss එකක්. අපෙන් loss amount එක අහනවා. ඊළඟට profit percentage එක අහනවා. දැන් මේක නම් මෙහෙම දෙයක්ත් තියෙනවා. හිතන්නකෝ මෙහෙම මේ නම්බර්ස් දෙක දිහා බලන්න. හදන්න දෙයක් නෑ මේකේ. Right? 75 වගේ දෙගුණයක් තමයි 150 කියලා කියන්නේ. මේක purchasing price එක. මේක purchasing price එක, මේක selling price එක. ගත්තට වැඩිය භාගයක් අඩුවෙන් විකුණලා. එහෙනම් මොකද්ද මේක? මේක ලොස් එකක් කියලා දීලා තියෙනවා. ගත්තට වැඩිය භාගයක් අඩුවෙන් වික්කහම මොකද්ද ඒක? ලොස් පර්සන්ටේජ් එක කොච්චරද? 50යි. ලොස් එක කීයද? 75යි. 150 minus. 75. 75. Right. එතකොට අපෙන් මෙන්න මේ දේවල් දෙක තමයි අහලා තියෙන්නේ. So we have purchasing price, that is 200 rupees. So this is also a loss, මේක loss එකක්. හරි. අපෙන් අහන profit එක හරි loss එක හරි කීයද කියලා. Sorry, percentage එක. මෙතන අහනවා, එතකොට මෙතන වෙන්නේ loss එකනේ. මේ තියෙන loss percentage එක. If we buy something for 100 rupees and sell it for 90 rupees, then we get what? A loss of 10%. හරි. මේක මේ අපිට ලේසි වෙන්න මේ ඔක්කොම ටික අපි ලියන්නේ අපිට ලේසි වෙන්න. මෙතනින් මයිනස් කියලා දැන් මේක ලොස් එකක් හන්දා. හරි. එතකොට we know the selling price, which is 200 rupees. එහෙනම් දැන් ඉතින් එක කීයද කියන එක හොයාගන්න පුළුවන් නේ. ඇයි we know 100% is equal to what? 200 rupees no. එහෙනම් 1% කියන්නේ කොච්චරද? 200 divided by 100 no. 100ක් කියන්නේ එතකොට කීයද? දෙකයි. රුපියල් දෙකයි. හරි? එහෙනම් 90ක් කියන්නේ කීයද? හරි? එකක් කියන්නේ දෙකක් නම් 90ක් කියන්නේ කීයද? 90 times 2. එතකොට අපිට කොච්චරක් එනවද? 180. 180. එතකොට මෙතන එන්න ඕන මොකද්ද? 180යි. එහෙනම් ලොස් එක කීයද? 200 minus 180. 20 rupees. හරි, එහෙනම් අපි question number 2 වලට යමු. So this is question number 2. If a vendor buys a pair of trousers for 500 rupees and sells it at 650 rupees, determine, so there are two parts, his profit, part 2, profit percentage, right? So what is the profit? මෙතන profit එක ගන්නෙ. එහෙනම් selling 650ට විකුණලා තියෙනවා. කීයට අරගෙන තියෙන්නේ? Pair of trousers for 500 rupees. 500ට ගත්තා 650ට වික්කා. ඩිෆරන්ස් එක තමයි ප්‍රොෆිට් එක කියලා කියන්නේ. එහෙනම් ප්‍රොෆිට් එක කීයක්ද? Rupees 150. Part 2, profit percentage. Profit එක අපි දන්නවා. The buying price 500, then we have to multiply this by what? 100%. මේ බිංදු දෙකට මේ බිංදු දෙක සුළු වුණා. 5 times 1, 5 times 30. මේ 30යි මේ percentage mark එකයි එකතු කරලා අපි 30% කියලා මෙන්න මෙහෙම ලියනවා. So the profit is 30%. If an electric iron which is worth 2500 is sold at the price of 2300 rupees, determine the loss percentage, right? එතකොට මේක loss එක. Purchasing price එක කීයද? 2500. Selling price එක 2300. So the loss is what? 200 rupees. Loss එක රුපියල් 200යි. හරි. Part 2, loss percentage. Loss එක අපි දන්නවා. Purchasing price එක කොච්චරද? ගත්තේ 2500ට. We have to multiply that by 100%. මේ බිංදු දෙකට මේ බිංදු දෙක සුළු වුණා. Right? 25 times 1, 25 times 25 times 4. එතකොට 2 times 4, we know that is 8. මේ ප්‍රතිශත මාක් එකත් එක්කම අපි උත්තරේ ලියන්න ඕන. So the loss is what? 8%. Question number 4. A vendor buys a stock of 100 mangoes at a price of 18 rupees each. හරි? මොනවද ගන්නෙ? He discards 20 mangoes due to them being spoiled and sells the rest of the stock at the price of 30 per fruit. හරි? එතකොට ඇත්තටම විකුණලා තියෙන්නේ කීයක්ද? 80ක් නේ. 30 per fruit. Determine whether he has earned a profit or incurred a loss and calculate profit or loss incurred, part 2, profit or loss percentage. හරි, අපි බලමු මොකද්ද වෙලා තියෙන්නේ කියලා. These are sentence questions. එතකොට ඔයාලා sentences ලියන්න ඕන. අපි ඉස්සෙල්ලාම මෙහෙම කරමු. Loss එක හරි profit එක හරි හොයන්න හරිද? ගත් මිල දැනගන්න ඕනේ purchasing price එක. එහෙම නැත්නම් cost එක. එහෙනම් අපි ඒක හොයමු. එතකොට ඔයාලා ලියන්න ඕන total cost. Total cost කියලා කිව්වේ. දැන් අපි මෙතන කතා කරන්නේ අබ ගෙඩිනේ. එතකොට මෙයා අබ ගෙඩි 100ක් අරන් තියෙනවා රුපියල් 18 ගානේ. 18 ගානේ කිව්වේ. එක ගෙඩියක් රුපියල් 18යි. ඒ වගේ 100ක්. එහෙනම් total cost එක කොහොමද අපි ගන්නෙ? Total cost. For buying mangoes. ඔයාලා ලියන්න ඕනේ ඒක ඈ. කොහොමද අපි එතකොට හදාගන්නේ? 100 into 18. 1800 rupees. හරි. ගෙඩි 20ක් නරක් වුණා. ගෙඩි 80යි එයා වික්කේ. කීය ගානේද? ගෙඩියක් 30 ගානේ. හරි. Total amount that he earned selling 80 mangoes. Total amount that he earned selling 80 mangoes. කොහොමද අපි හොයන්නේ? 80 into 30. 8 times 3, that is what? 24. බිංදු දෙක දාන්න. These are rupees. විකුණලා හම්බෙලා තියෙන 2400ක් අරගෙන තියෙන්නේ 1800ට. ඊළඟට මෙන්න මේ ස්ටෙප් එක ලියන්න ඕනේ. අපිට එතකොට මේක දැක්කම පේනව නේද මොකද්ද? මේක ලාභයක් කියලා. So this is a profit. මෙන්න මේ ස්ටෙප් එක අනිවාර්යෙන් ලියන්න ඕන. 2400 is greater than 1800. Therefore, in this transaction or the vendor earned a profit. Profit එකක් තමයි මෙතන වෙලා තියෙන්නේ. හරි? ඊට පස්සේ අපි profit amount එක ලියන්න ඕන. Therefore, profit equals what? 2400 minus 1800. හරි? කීයද මෙතන එන්නේ? 600 rupees. You have to mention the rupees, huh? Rupee amount එක දාන්න ඕන. එතකොට දැන් මේක profit එක ගන්නේ profit percentage එක. Profit එක කොච්චරද? 600. ඒක ගන්න කොච්චරක් ගියාද? 1800. So we have to multiply that by what? 100%. මේ බිංදු දෙකට මේ බිංදු දෙක සුළු වුණා. 6 times 1, 6 times 3, right? So 100% divided by 3. මේ මොකද්ද මේ? 33 and 1 by 3%. Question number 5. The production costs of several types of clothing produced and sold by a certain tailor together with their selling prices are given in the table below. Right? එතකොට අපිට වගුවක් දීලා තියෙනවා. Right. For each of the above items, find the profit and profit percentage earned by the tailor. හරි. එහෙනම් අපි shirts වල profit එකයි profit percentage එකයි හොයමු. Right? So profit, right? So 350, this is the selling price. Production cost එක කීයද? 300යි. 350 minus 300, so what is the profit? 50 rupees. Profit percentage එක 50, that is a profit, divided by production cost into 100%. Right? So we can get rid of two zeros, right? So here 50 divided by 3, හරි? එතකොට මේ කියන්නේ මොකද්ද? So how many threes are there in 5? 1. 3 times 1 is what? 3. 5 minus 3, we get a 2. Now get this 0. How many threes are there in 20? We can go up to 6. 3 times 6 is what? 18. 20 minus 18, that's a 2. 16 and 2 by 3%. හරි? එහෙනම් අපි මේ ටික වෙනම ලියාගමු. ෂර්ට්ස් ගත්තොත් ප්‍රොෆිට් එක 50යි, 16 and 2 by 3%. Trousers. Right. So what is the profit? 450 minus 400, no? 400 කියන්නේ මොකද්ද? Cost එක. 450 කියන්නේ selling price එක. එහෙනම් what is the difference? 50 rupees. So that's the profit. ඊළඟ profit percentage 50 divided by what? Cost. Then we have to multiply that by 100%. මේ බිංදු දෙකට මේ බිංදු දෙක සුළු වෙනවා. So 25 divided by 2. මෙතන කොච්චරක් එනවද? 25% divided by 2%, that means what? 12.5%. ඒක තමයි profit එක. Trousers ගත්තොත් profit එක 50යි, profit percentage එක 12.5. Third one we have frocks. මොකද්ද profit එක? So we have to refer the table. 575, that's the selling price. 500, that's the cost. එහෙනම් මොකද්ද profit එක? 75 rupees. Then profit percentage කොච්චරද? 75, we have to divide that by 500, then multiply that by 100%. මේ බිංදු දෙකට මේ බිංදු දෙක සුළු වුණා. 5 times 1 and 5 times 15. මේ 15යි මේ percentage mark එක එකතු කරලා අපි 15% කියලා ලියන්නේ. Right. එතකොට frocks වල profit එක 75යි. Profit percentage එක 15. Raincoats. Right. So what's the profit? Profit එක කීයද? Refer the table. So the selling price is 1150, cost එක 1000. So what's the profit? 150 rupees, no? Profit percentage එක 150, we have to divide it by what? Cost එකට ගිහිල්ලා තියෙනවා 1000ක්. Then we have to multiply that by 100%. හරි? මේ බිංදුවට මේ බිංදුව සුළු වුණා. මේ බිංදුව දෙකට මේ බිංදුව දෙක සුළු වුණා. මේ 15යි මේ percentage mark එක එකතු කරලා අපි percentage එක දෙනවා 15% කියලා. Right. හරි. එතකොට අපි අහපු දේ කරා. For each of the above items, find the profit and profit percentage earned by the tailor. Give your reasons, write the most profitable item that is produced by the tailor. Right. බලන්න මේ. If you take a look at shirts and the profit. ඒ කියන්නේ shirts වල විතර නෙමෙයි, අපි හැම එකේම මේ profit එක දිහා බැලුවොත් වැඩිපුරම මොකක්ද ඇවිල්ලා තියෙන profit එක? By selling shirts. හරි. එතකොට අපි ඒක ලියන්න ඕන වචනෙන් explain කරන්න කියන්න ඕනේ, right? By observing the results, we can see that selling shirts is the most profitable. Shirts විකුණන එක තමයි, ඒක තමයි ගොඩක් profit එකක් තියෙන්නේ. Right. ඒ වගේම මං තව පොඩි දෙයක් කියන්නම්. අපි මේ වගේ සිනෑරියෝ එකක් තියරි කතා කරනකොටත් කරා. මෙන්න මේ දෙන්න ගැන විතරක් හිතුවොත්. බලන්න මෙතන මේ profit එකේ amount එක කොච්චරද? 50. Regarding shirts and trousers. හරි? එතකොට දැන් ඔයාලට මතක ඇති අපි මේ වගේ උදාහරණයක් කතා කරා තියරි කතා කරනකොට. හරි? දැන් මේ තැන් දෙකේම හිතන්න මේ දෙන්න විතරක් හිටියා කියලා. දැන් මේ percentages ගැන පොඩ්ඩක් අමතක කරන්න. හරිද? ලාභේ පොඩ්ඩක් අමතක කරන්න profit percentage එක. Right? හිතන්න මේ ඩිජිට්ස් දෙක විතරයි අපිට තිබ්බේ. Selling shirts and selling trousers. එහෙනම් ලාභේ කියලා එනවා රුපියල් 50 50. අපෙන් අහනවා what is the most profitable? ඉලක්කම් දිහා බැලුවොත් මේ දෙන්න දිහා විතරක් බැලුවොත් මේ දෙක නෑ කියලා හිතන්න කියලා මං කියවනේ. මේ දෙන්න දිහා විතරක් හිතුවොත් එහෙම අපිට ප්‍රොෆිට් එක වඩා ප්‍රොෆිටබල්, most profitable මොකද්ද කියන එක හිතා ගන්න බෑ. දෙන්නම සමානයිනේ. ඒක හන්ද තමයි අපි ප්‍රොෆිට් පර්සන්ටේජ් එකට යන්නේ. එතකොට අපිට පැහැදිලිව පේනවා ෂර්ට්ස් වලින් තමයි වැඩිම ප්‍රොෆිට් එක එන්නේ. එතකොට මේ දෙන්න ගත්තත් ෂර්ට්ස් තමයි එන්නේ. මං මේ හතර දෙනාගෙන් හතර දෙනා කිව්වේ 1 2 3 this is raincoats. මේක ඉතින් ආයෙ මං බොරුට ලියන්න ඕනේ නෑනේ. හරි? එතකොට මේ හතර දෙනාම ගත්තහමත් ෂර්ට්ස් විකුණන එක තමයි වඩා ලාභදායී වෙන්නේ. මං මෙතනදි මේ දෙන්න ගත්තේ මෙතන මේ ලාභය මේ දෙන්නගේ නැත්නම් ප්‍රොෆිට් එක දෙන්නගේ සමාන හන්ද. If a bookseller earns a profit of 25% by selling a novel worth 300 rupees, calculate the selling price of the novel. එතකොට කොච්චර ලාභයක් එයා ලබලා තියෙනවද? 25%. If we buy something for 100 rupees and selling it for 125 rupees, then we get a profit of what? 25%. මොන හරි දෙයක් රුපියල් 100ට අරගෙන 125ට වික්කොත් තමා 125ක ප්‍රොෆිට් එකක් එන්නේ. බලමු ඒක හරි කියලා. මම මේක අපි කතා කරලා තියෙනවා මේවා. Right? එහෙනම් මේ මෙන්න මේ වගේ බිස්නස් එකක් වුණා කියලා හිතන්න. 100ට ගන්නවා 125ට විකුණනවා. එහෙනම් මුලින්ම දේ මොකද්ද? ප්‍රොෆිට් එක කීයද? දැන් මම මේ දීලා තියෙන ගාන නෙමෙයි ඈ. මොකක් හරි එකක් 100ට අරගෙන 125ට විකුණනවා කියන එක. හරි? ප්‍රොෆිට් එක වෙන්නේ විකුණන්නේ 125ට ගත්තේ 100ට. ප්‍රොෆිට් එක කොච්චරද? 25යි. ප්‍රොෆිට් පර්සන්ටේජ් එක 25 divided by 100 into 100%. මේ 100ට මේ 100 කැපුණා. ප්‍රතිශතය එහෙම කපන්න බෑ. ඒක සුළු වෙන්නේ නෑ. Right? So 25 plus the percentage mark මොකද්ද මේ? 25%. හරිනේ එහෙනම් කතාව. මෙතන බේස් කරගෙන අපි හැම ගානම හදන්නේ. If we buy something for 100 rupees and sell it for 125 rupees, profit is 25%. If a bookseller earns a profit of 25% by selling a novel worth 300 rupees. හරි. එහෙනම් අපි දන්නවා. මේ තියෙන්නේ මොකද්ද? මේවා percentages කරොත් මොනවද මේ? 300 කියන්නේ buying price එක. එහෙම නැත්නම් එයාට ගිය cost එක. We know 100%. ඒ කියන්නේ මොකද්ද? ගත් මිල. So 100% is equal to 300 rupees. Then 1% is equal to what? 300 rupees divided by 100. එහෙනම් 100ට එකක් කියන්නේ කීයද? 3යි. අපිට ඕන කොච්චරක්ද? 100ට 125. Therefore 125% is equal to what? 3 into 125. 3 times 100, we know that is 300. 3 times 25, we know that is 75. Altogether we get 375 rupees. Rupees, huh? අමතක කරන්න එපා. හරි. So that is the easiest way. What is the other method? The profit percentage is 25%. හරි? එහෙනම් we know the cost. So we have to take 25% from it. ඒ කියන්නේ 25% ඊට පස්සේ 300 into 25% means what? 25 by 100. මෙහෙම දාලා ආයෙ percentage එක මාක් එක එහෙම දාන්න එපා. හරි? ඒ යටින් ඉන්න 100 තමා මෙතන ඉන්නේ. අපි ඒවා කතා කරලා තියෙන්නේ. Right. ඔන්න මේ බිංදු දෙකට මේ බිංදු දෙක සුළු වෙනවා. So 3 into 25, we know that is 75. එතකොට මේ 75 මොනවද? Rupees. මේ මොකද්ද මේ 75 කියන්නේ? That is the profit. එහෙනම් selling price එක කියන්නේ මොකද්ද? Cost එකට profit එක එකතු වෙන්න ඕන. Therefore selling price කියන්නේ මොකද්ද? 300 plus 75, which is 375 rupees. Rupees 375. අතනදිත් ඔය වගේම තමයි. ඒක ලේසි. If a bicycle worth 12,000 rupees is sold at a loss of 10%, calculate the selling price of the bicycle. So this is a loss. That means the loss is 10%. So if we buy something for 100 rupees and sell it for 90 rupees, මෙන්න මේ transaction එකේ loss එක කොච්චරද? 10%. එතකොට මේකට අපි percentage marks දාමු. හරි. එතකොට අපි buying price එක දන්නවා 12,000 rupees. So we have to calculate the loss. එහෙනම් 100% is equal to what? 12,000 rupees. Therefore 1% is what? 12,000 we have to divide by 100. 100ට එකක් කියන්නේ කොච්චරද එතකොට? 120යි රුපියල් ආ. දැන් මෙතන රුපියල් මෙතන ගාව ගන්න ඕනේ නෑ. 90% means that's the selling price. පාඩු පිට විකුණන මුදල. හරි? එහෙනම් මේ 100ට එකක් කියන්නේ 120ක් නම් 90ක් කියන්නේ කීයද? 120, sorry, 90 into 120, no? That's the answer. එහෙම නැත්තම් කොහොමද මේක ගන්නෙ? What is the selling price? Selling price කියන්නේ මොකද්ද? 12,000 into 90%. අපි එතකොට මේක හදා ගන්නවා 12,000 into 90 by 100. මේ බිංදු දෙකට මේ බිංදු දෙක සුළු වුණා. 120 90න් ගුණ වුණා කියන්නේ කීයද? කලින් උත්තරේම තමයි අපිට එන්නේ. Question number 8. A carpenter spends 1800 rupees in producing a chair. He sells the chair to a vendor at a profit of 20%. The vendor then sells the chair to a customer at a profit of 20%. Right? Carpenter. හරි. එයාට ගිහිල්ලා තියෙනවා 1800ක්. හරි. පුටුව හදන්න 1800ක් ගිහිල්ලා තියෙනවා. So he sells for a vendor keeping a 20% profit. Vendor මොකද කරන්නේ? එතකොට දැන් ඔයාලා පොඩ්ඩක් මෙන්න මෙහෙම මේක ඔලුවට ගන්න ඕනේ. Carpenter sells the chair for 20%. එතකොට අපි vendor ගේ පැත්තෙන් හිතපුවාම ඒක තමයි එයාගේ cost එක ඈ. හරි? ඒක තමයි vendor ගේ cost එක වෙන්නේ ඒක. හරි? එතකොට vendor මොකද කරන්නේ? Vendor he sells the chair keeping another 20% profit. Okay, part 1. How much does the vendor spend to buy the chair? So, carpenter, what is the production cost? 1800. He sells the chair earning a 20% profit. 20%. So, we know if we buy something for 100 and sell it for 120 rupees, we get what? A profit of 20%. හරි. එහෙනම් vendor ගන්නේ කීයටද? So part 1 හරි, කීයටද vendor ගන්නෙ? 1800 into 120%, right? So that is equal to 1800 into 120 divided by 100. මේ බිංදු දෙකට මේ බිංදු දෙක සුළු වෙනවා, right? So 18 into 12, rupees 2160. හරි? එතකොට මං කලින් කිව්වා වගේ දැනුත් කියන මෙතන මේ මල්ටිප්ලිකේෂන් එකට ෂෝට් මෙතඩ් එකක් පාවිච්චි කරේ මම. හරි. එහෙනම් අපි part 2 වලට යමු. How much does the customer spend to buy the chair? Customer ගත් මිල කියන්නේ මොකද්ද? වෙන්ඩර් වික්ක මිලනේ. එහෙනම් වෙන්ඩර් විකුණන්නේ කීයද? Same thing, 20% of profit නේ. එහෙනම් 2160 into what? 120%. So 2160 into 120 by 100. මේ බිංදු දෙකට මේ බිංදු දෙක සුළු වෙනවා. 216 into 12 කීයද? For 2592. Okay, part 3. Write with reasons whether the carpenter or the vendor earns a greater profit. හරි. දෙක වෙන වෙනම හොයමු. හරි. එතකොට carpenter, what is his selling price to the vendor? 2160. Right? If we take the customer or the vendor, what is his selling price? 2592. හරි. එහෙනම් අපි බලමු profit of the carpenter. එක වචනෙන් ලියන්න ඕන. Profit of carpenter 2160 minus 1800. 0 minus 0 we get a 0. 6 minus 0 we get a 6. 1 minus 8 we can't do. 11 minus 8, that is 3. So vendor gets a profit of 360 rupees. Right. ඊට පස්සේ profit of sorry, not the vendor, carpenter. Now the profit of vendor. එයාගේ profit එක කීයද? Selling price එක 2592. එයාට cost එක කොච්චරක් වුණාද? 2160. 432යි. හරි. ඊට පස්සේ මොකක්ද දන්නවද කරන්න ඕන ඔයාලා? මෙන්න මේ ස්ටෙප් එක අනිවාර්යෙන් ලියන්න ඕන. දැන් එතකොට මේ ටික පේන්න තියෙන්නත් ඕන. මේක නම් අවශ්‍ය නැහැ. මේ ටික ගාන හන්ද පේන්න තියෙන්න ඕන. හරි. These are the two figures no. එතකොට ඔයාලා මෙන්න මෙහෙම ලියන්න ඕන. මේ දෙක කැල්කියුලේෂන් එක කරලා මීට යටින් ලියන්න ඕන. 432 is greater than 360. Therefore 432 කියන්නේ මොකද්ද? The profit made by the vendor. හරි? Therefore vendor makes more profit. When comparing the profit of carpenter and the vendor, vendor makes more profit. මේක ඒ කියන්නේ මෙන්න මේ values දෙක calculate කරලා ඊට යටින් මෙන්න මේක ලියන්නම ඕන. This is a must. ඒකටත් යටින් තමයි ලියන්න ඕන. By comparing the profit made by carpenter and the vendor separately, we can see the vendor makes more profit. Right, question number 9. If a vendor earns a profit of 10% by selling a refrigerator for 33,000 rupees, calculate the purchasing price. So he earns a profit of 10%. We know if we buy something for 100 and sell it for 110 rupees, then we will get what? A profit of 10%. එහෙනම් අපි අහන්නේ මොකද්ද? මේ 100% කියන එක තමයි අහන්නේ. Cost එක. මේක දන්නවා. හරි? Now this is equal to what? 33,000. මෙතනින් අපිට ගන්න පුළුවන් 110% is equal to what? 33,000. Then 1% is equal to what? 33,000 divided by 110. Selling price එක කියන්නේ කීයද? 100ට එකක් හොයාගත්තා. Selling price එක කියන්නේ 100ට 100ක්. එහෙනම් 100ට 100ක් කියන්නේ කීයද? 33,000 divided by 110 multiplied by 100. මේ බිංදුවට මේ බිංදුව සුළු, sorry. ඔව් මේ බිංදුවට මේ බිංදුව සුළු වුණා. 11 times 1, 11 times 3 here. 3000 into 10, we know that is rupees. 30,000. So the buying price or the cost is what? 30,000 rupees. Question number 10. If a vendor incurs a loss of 5% by selling an electric stove for a 28,500 rupees, calculate the purchase price. So in any case, this is a loss, no? Right? So the loss percentage is 5%. If we buy something for 100 rupees and sell it for 95 rupees, then we will get what? A 5% loss. එතකොට මේක 100 100 දාගමු, මේක 95 දාගමු. අපි මේ වෙනම කතා කරලා තියෙන්නේ. ඇයි අපි එහෙම කරන්නේ කියලා. Purchase price. මේක තමයි අහන්නේ. හරි? Selling price එක අපි දන්නවා. 28,500. එතකොට මේක තමයි සමාන වෙන්නේ 28,500ට. So 95% is equal to 28,500. එහෙනම් 1% කියන්නේ කොච්චරද? 28,500 we have to divide by 95. අහන්නේ මේකනේ 100ට එකක් කියන්නේ මෙච්චර නම් 100ක් කියන්නේ කොච්චරද? 28,500 divided by 95. Multiply that by what? 100. And here we get 95 times, for 28,500 we get 300. So what's the cost? Rupees 30,000. Question number 11. Okay. The profit/loss percentages of several items sold by a vendor and their selling prices are given in the table below. So now you have to refer the table. I'm not going to draw it. Right? Calculate the purchase price of each item. Right? So when you talk about the clock, so this is a profit of 8%. So if we buy something for 100 rupees and sell it for 108 rupees, we get what? A profit of 8%. හරි, එතකොට අපි මේවට percentages දාමු, මේවටත් දාමු. දැන් මෙතන selling price එක දීලා තියෙනවා අපිට. මේක තමයි selling price එක කියන්නේ. So here this is what? 3240. So that's the selling price. 108% is equal to what? 3240. එහෙනම් 1% කියන්නේ මොකද්ද? Right. So if 1% is equal to this amount, then what is 100%? 100ක්. ඒ කියන්නේ ගත් මිල කොහොමද හොයන්නේ? 3240 divided by 108 into 100. 100ට එකක් කියන්නේ මෙච්චරක් නම් ඒක 100න් ගුණ කරපුවාම මේ purchasing price එක එනවනේ. හරි. 108 times 1 for 324. අපි මෙයා ගැන විතරක් හිතුවොත් 108 ඒවා තුනක් තියෙනවා. එහෙනම් මෙතනට එනවා 30. So here the purchasing price is what? Right? 3000 rupees. Electric stove. Selling price 7500, profit of 25%. So if we buy something for 100 rupees and sell it for 125 rupees, we get a profit of what? 25%. Right? එතකොට අපිට selling price එක තියෙනවා. අපි මේ these are also percentages. හරි, selling price එක අපි දන්නවා. එහෙනම් මෙයාව හොයාගමු. So 125% is equal to what? 7500. එහෙනම් 1% කියන්නේ මොකද්ද? 7500 divided by 125. එහෙනම් මෙතන 100% කියන්නේ මොකද්ද? Purchasing price එක. 100ට එකක් කියන්නේ මෙච්චරක් නම් 100ක් කියන්නේ ඒ වගේ 100ක් 100 ගුණයක්. මේක 100න් මල්ටිප්ලයි කරන්න ඕන. 7500 divided by 125 into 100 rupees. හරි? 25 ඒවා 5යි, 25 ඒවා 4යි. පස් වරක් 1යි, පස් වරක් 15යි. Right? So 15 times 4 we know that is 60. Add another two zeros. එතකොට මේවා rupees ආ. හරි, අපි ඒක ලස්සනටම ලියමු. Equals rupees 6000. රුපියල් 6000. We have a camera. Okay. So that's a loss percentage එක. හරි. So The percentage is 4. So if we buy something for 100 rupees and sell it for 96%, sorry, 96 rupees, 100ට අරගෙන 96ට විකුණනවා. එතකොට තමා 104ක ලොස් එකක් එන්නේ. මයිනස් දැම්මේ ලොස් එකක් කියලා අපිට තේරුම් ගන්න ඈ. අපි මේක දන්නවා. Now these are percentages also. අපි ඒවා ප්‍රතිශත විදිහට ගමු. හරි. අපි මේක තමා මේ දීලා දෙන්නේ මොකද්ද? 12,048 කියලා. එහෙනම් 101ක් කියන්නේ කීයද? 12,048 we have to divide by what? 96. එහෙනම් purchasing price එක කියන්නේ කොච්චරද? 100ට 100ක්. කියන්නේ මෙයා වගේ 100 ගුණයක් කියන එක. So 12,048 we have to divide by 96, then multiply by 100. Right. So when you do this calculation, right, you get what? You get 12,550. So the answer is rupees 12,550. Right. So that's the end of exercise 4.2.